guys, ini VGR sudah kita bongkar. Ini kepala silinder head. Ini kondisi bahan bakarnya nih kotor sekali ya, kotor penuh kerak. Ini kondisi piston ini terlalu banyak pistonnya ya, piston. Ini kondisi blok silinder ya. Ini box silindernya udah termakan ini. Nah, tuh bekasnya tuh udah dimakan tuh. Sudah termakan. Tuh sebelah sini juga tuh udah termakan deh, bekas tuh piston yang bergesek aja, makanya dia berasap itu dari bawah ini ya, ini ya, terlihat udah dimakan ya. Tuh jelas sekali ya, udah dimakan. Sebelah lagi tuh udah termakan ya. Terus pastikan lagi nih, ini big end ini terlalu besar ini, terlalu besar. Nah, kita harus boring. Kita harus boring. Cek.